You have to be patient, Marsha. You can't get your money as yet. You earn your $24 in the next 25 minutes. Okay, Marsha? Tomorrow, you will earn your $1 million plus a vehicle. You gotta understand. You understand clearly? Marsha, are you there? Bumboclaat, Ronnie. What, man? What? Bombard. What? A wah dis? Oh, man. Nobody a see inna big suit and a boast fi mi money. Oh, man, and I seh, yuh see, man, I'ma tell yuh, I just wanna time, yuh see mi? I wanna time. I just wanna time dem, man. No, yuh a talk bout inna chopper. Watch inna chopper. Mi know seh yuh deh pon phone a while ago, yuh a talk bout some big money, yuh know. Yeah. Yuh can give mi a thing now, though. Bumboclaat, chopper turn broke. And if a somebody want yuh see it inna the Bumboclaat. If a somebody want yuh see it inna Yo, mama give yuh a dollar. Mama give yuh a dollar. Now what do you give yuh a dollar? Dawg, mama